la, koumsa. Eh, takiet, li pran enn zafer, mo pran enn zafer. What's up? This is Shiraz and welcome back. Zordi, epizod 2. E azordi, nou pe al dan lesid e mo akonpagne par Pranay Chamroo. E nou pe al check out enn plas ki mari interesan. Nou mari dan lesid la, nou pre ar lemond. Ouais. 1h30 nou roule. Ek nou pe al check sa. Enn bis rekonverti an enn restoran. Bonjour. Ena plas pou de? Non? Komie tan bizin atann? Bazar plin, bazar plin. Enn plas mari retire la. Pena nanye la. Mari trankil. Pena nanye la. Monte. Get so leto, pa pou monte. Oh, akoz ki linn rabes li? Get sa, get sa, get sa, get sa. Komie moun lor la, li? Song mwa deryer twa, song mwa deryer twa, song mwa deryer twa. Bye. De trwa kar. 19 points. 19 points. Sa enn diri kari avek enn diri rougay. Ouais. Ki met poul ladan? Poul ladan, ouais, poul. Lakwizinn la, la. 20 plas. Kan li koumanse? Sa, 28 an la. Eh, mais si tu veux, c'est 28 an? Ki manze mo manze? Wado. Wi. Pena form, pena dekorom, to minis, to premie minis, to manz parey. E li mari trankil bazar. Wi, ta, li dan bor lamer isi. Pena lete, pena nanye, li pase. Just as a joke. E so rit mari bon, parski so rit pa lastik nanye. Donk, wi, dimoun kapav kwi, wi, avek la, kouma enn chewing. Ou ale la. Piman la, extraordinaire. Be, ah, piman disab sa. Piman disab sa. Ouais, bon, sa. Akoz sa, se li fo. Allez, bye bye. Bonne journée. Allez. Bye, merci beaucoup. Manze la ti mari top, servis inpekab. Ti ena enn de mous, me it's to be expected. Sa, Shiraz ki ti ave. Like, rate li 1 a 10. It's an 8. 8. Maybe a 9, actually. I would rate it higher. 'Cause it's just cool. The food was great. Servis ti korek. Zot pa'nn fer nene lor nanye. Ek pri ti mari abordab. Ah ouais, sa se vre. Savedir 8,5. Ale, tchalo, next plas. Ah, mersi. Li pe alime dan nwar. Nou ti pe kondir, nou trouv enn plas ki vann salad. Kouma lazourne pe pase? Oh, yo. Ou sa, sa? Wi. Kouma apele? E, mo apel li Minou mem, mwa. Ah, met tamarin ladan, waw. Waw. Ki to le? Mang. Mang. Konbien? Sis. Sis. Oubien 10. 10. 5, 5, 5, 5. Met enn kote, enn kote, ah. Met enn sel. Li bon, ta zot lager. Enn kou nou arete la, trwa loto, se pou. You know Frigidaire? You know Frigidaire? Mo pa kone kouma to dir an angle. Frigidaire. You know pineapple? You know pineapple, apple pen? You know. Inn fatige la, inn fatige la. You know this on the pizza? We eat it without the pizza. My God. An plis, ena enn deba, like, why is it up for debate? Because it doesn't go. Hein? It doesn't go well together. You're joking. To pa kapav manz pineapple lor pizza? You're full of shit. Sorti, to marse pe al mars lakaz, marse pe al flak la. Parey mwa to fer. Sorti, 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 sorti. Zanana rant dan tou zafer. Li kouma de pomdamour. Tou lasos. Non. Ouais. Mo bizin zanana dan diri, zanana dan minn, zanana dan dipin, zanana lor pizza. Zanana dan, atann, atann, pa tro lwin, zanana dan minn. Ouais. Kan ena pran kwi tro konn. I'm allergic to bullshit. Li mang la mari bon. Mo bizin toilet, pou fout sou likid. Piman, zanana, pe frot, frot. Egzazere, non. Fer kaka. Larzan de gram. Ok. asize, mo pe transpire. Da, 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 da. Kouma dir Yu-Gi-Oh? Yu-Gi-Oh! Se la. Ouais. Mo ti pe rant lakaz boner pou get sa. Mo ti pe rant lakaz boner pou get sa, mo ti internet. Mo ti enn tigit pli avanse. Mo ti pe viv dan enn vilaz, mo garson. Ti pe pran 2 er. Fes mwa, mo ti res dan lavil. Ti pe pran 2 er tan pou download enn epizod, enn epizod mo gard zis pa 45 MB. I tro rapid. Sirtou sante. Gramatin la, to up, to dir, ouais. Atann, mo vini, mo pou gagn sink sante pou ekoute. Konbien mang ena ladan? Kote? Dan sa bol la, konbien mang ena? Set, wit. Ki wit mang ladan la? Atann. E mwa, mwa pran tou. Oh, ok. Bon, mwa, mwa pran tou. Finn deside. Ala, li vinn kokin mang. Cheke, cheke. Pa pran, ki pe pran? Eh, non, I'm joking here. Donk, avan dine, nou desid pou pas Bagatelle and try out Strike City, which is a bowling place. And I'm friends with the owners, and they told me that they have a selection of drinks that are named after Game of Thrones, which is going to be so exciting. So, we're gonna do that. Sa kouma, what the fuck? What? Game of Thrones special. That is so cool. And this is the owner, Ashita Bines Singh. That is so fun. Okay, this makes me so uncomfortable. I hate getting free shit, just saying. Complete opposite of this. So just put hashtag free shit down below. What is the weirdest thing that you ever got? For free? Yeah. What is the weirdest thing that you've ever got for free? Oh yes. You don't want to try something? Ki zafer pli bizar ou'nn deza gagn gratwi? Gratwi? Wi, pli bizar. Maybe a car, my car. What? How is that weird? That's an amazing gift. Mo gagn komanter defwa ki dir kifer mo res koz angle dan mo bann video. Doesn't bother me. Li pa bother bann dimoun ki mo frekante. Donk I don't see how that's a problem. Wi, frekante. This is so pretty. C'est lui qui a créé les boissons Game of Thrones at Strike City. This is amazing. I'm so into it. And it tastes so good. Not that I drink alcohol, but it tastes amazing. Le matin, on était au sud. Maintenant, on est au centre. Puis on va au nord for dinner. And then that's going to conclude the vlog. E nou fer lwes taler la. Nou sorti les, nou al lesid, nou al lwes, nou vinn lesant, se nou al lenor. In a day. Get Moris kouma gran. Mari gran. To all the New Yorker, the Maurice. Very, very, very big. Very, very big. We go east. We go east. We go south. We go south. We go west. We go west. We go center. We go center. We drink 'cause winter is coming. Give me another second to try to catch my breath. I'm tripping on your love. Baby girl, talk to. These are the moments dan Port-Louis ki to absoliman deteste kondir manuel. Parski arete sak 5 segonn. First, se, oh. To pe briye dan lalimier isi, koko. Al begne. La, nou resi rant dan Grand Baie e nou ariv restoran Puchon. So, yeah. Mo pa get bon. Mo ni pran je t'aime, mon chéri, get sa la. E premie fwa ki ti vini, enn sa man. Chou, so. Se pa enn sponsor mwa, donk pa bizin montre ki ete sa. Wi, atann, bann la pa sponsor, to pa montre ki. Non, it's a joke, it's a joke. This is, like, easily one of my favorite starters ever. Mari so, mo tann ti moman. Mo ha ho. Mo ha ho, ha ho, ha ho. Ou fer ha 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 ha, mo ha ho. Ah, ena pwason ladan. Wi, mo ha ho, mo. Li gagn gou badia, me selman ena pwason ladan. Bon, when the patron has gone to the toilet, manze inn vini. Explize. Parski li pa pou explike, li pa fer nanye. Pwason, kalamar, enn kouzin, salad, enn de la dan twalet la li. Tchou. Bizar, li pa kapav. To pran inpe de le, sa mari sek net. Zot manz enn hala, se. Waw. To manz pwason koumsa? Non, vreman. Me se manze ti piman, wi, sa. Li dek fonn dan labous. Li pena enn bite. Yeah. Me kouma to kwi sa? Ah, boukou lamour. Sa pwason, kouma inn fer sa? Li fol. Impresione, li impresione. Kouma? Oh, sekre. Sa enn ver rouz, sa, la. Sa, se Diane, ena mwa pima, ha. Lazourne, ena mwa, depi pima, li manze, kouma dir. Sa la. Ah, mwa? Wi, mo konn mwa pima. Ah, li transfere, transfere la. Ah, li transfere, se bon. Li asiz dan loto, ti kas sa, li loto. Donk, fer li twa. Mo pe extra impresione ar sa pwason la. Fini, fini la, wi. La, se Jerry. Li fini demonte. La, se kalamar, fini demonte. Wi. Li pe grat so lasiet pwason. Wi. Pa bliye, nou pe manze depi gramatin la, sa mem tou nou fer la. Ouais, cheers. Cheers. Mersi. Ah, dude, mari long sa zafer la, ta. 12 er tan. 12 er tan larout. Oh my God. Sa, tou sa delis la ki fer laba la. Ale, wi. Ale, bonn sware. Ciao. Ah, oh, pa bliye subscribe, Instagram handle pou Pranay isi, and great. Ciao.